ТӀаккха цуьнан ваша хилла Абу Джандал. Ахьа диллина, цуьнга цо дӀааьлла ца хилла. Ахьа диллина иман аьлла, иман хӀокхо хӀинца а ца диллина аьлла. Хьуна дика, хьуна тоьлуш ду хьуна иман ца диллича аьлла, иза сацийна хилла цо. Ваша бекъа хилла цхьа, шен дайна хала ца хийта лууш. Со Аллахь стаг ду, цул тӀаьхьа цо гучуваьлча хьа а лаьцна чувоьллина цо, дӀо хӀиджрат, Эфиопи, Хьабаш хӀиджрат дина хилла Ӏабдуллас. Эфиопи хӀиджрат динчу цигахь хабарш даьржинчу хенахь, пайхамар Ӏумарса, Хьамзатса иман диллинчул тӀаьхьа, цигахь хабар даьржина хилла, динна Къурайша иман диллина аьлла. ТӀаккха цӀа веана хилла иза, иман диллина моьттуш. ЦӀа кхаьчча дас хьа а лаьцна чувоьллина хилла иза. Чувоьллина шаршкахь чохь валийна, буржалш тоьхна. Кхечу наха хьуна тӀе пӀелг кховдийча цуьнга лалур дацара, амма са куьйгаш царна сацур ву ас сайн кӀант аьлла, чувоьллина наха суна ала хӀума хир дац аьлла. Шайн муха хилла, шен валахь, шен стага дӀалуш ца хилла цара. Шен гергара стага дӀавелча, и ледарло лоруш хилла церан. Кхин волу стага ахӀлул дживар, кхин волу стага ша тӀелацахьара, гӀийла стаг ву ша тӀелацахьара аьлча, тӀелоцуш хилла цара, тӀедеттача, КаӀба йистехь а валло, хӀара стаг ас тӀедетташ ву шуна, кхунна хьакъ дерг соьх хьакъ дерг ду шуна олуш хилла бах цара. Цунна цхьаммо тӀе зулам дина, и зулам дӀадекъа дезаш хилла иза. Цунна тӀе гӀоттина латоьшуш хилла иза, чӀир екъа езаш хилла иза, ца екъахь цунна ворхӀе тӀаьхьийна эхь дохуш хилла бах. Цундела шен стагана тӀекхойчу-м цара хӀаллаквеш хилла. Цундела Ӏутбага аьллачу хенахь, Абу Хьузайфас иман диллинчу хенахь, Ӏутбага аьлла, хаьттина хилла, аьлла хилла Абу ЖахӀала цунна Ӏоттар еш: «Хьайн кӀант, хьайн чохь дан дола дац, хьайн кӀант сацалахь тхоьга хьалаваха сацур ву хьуна», аьлла. То есть, хьо, и цунна Ӏуттуш ву иза. Хьайн чохь дан дола долуш вац хьо бохург ду цунна. Цу кӀант хьавелча, цунна хаьа ма Ӏутба, Ӏабду Шамс олуш волу тайпана эла ма ву. И дин тайпана хьалха иза осал волуш ма ву. ТӀаккха и осал ваккхаш санна аьлла-кх цо иштта тӀаккха. Ӏутбас жоп делла хиллера цунна: «لا يمسه أحد بسوء إلا عفرت أنفه في التراب», аьлла. Сан кӀантах цхьа а вочу агӀор цхьа а хьакхалур ма вац, ас цуьнан мара ченал булший бе аьлла хилла бах цо. ТӀаккха иштта Сухайл шен кӀант Ӏабдулла чуваьллина хилла. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара Мединате хӀиджрат дина, дуьххьара Бадрехь тӀом болчу хенахь, Абу Суфьяно геланча ваийтинчу хенахь, Макка арадовла, шайн даьхни ларде, Мухьаммад, цуьнан асхьабаш шу ковран тӀе кхаьчна шуна аьлла. Шу караванан тӀе кхаьчна, тӀелетта шуна аьлча, уьш герз арабовлуш хилла уьш, мохь бетташ церан, тӀаме гӀовттуш. ТӀаккха тӀаме гӀовттуш аьзнаш хезча, цунна Ӏабдуллас хаьттина хилла цуьнан дега, Сухайлига: «ХӀун ду хьо, хьо цхьана кечлуш ма ду, кхайкхамаш ма хеза суна, тӀаме бохуш болу кхайкхамаш ма бу Маккахь беш. ХӀун ду?» аьлча, «Ву ша, тӀам тӀе воьдуш ву ша», аьлла цо. «А мила ву мостагӀа?» аьлча, «صاحبكما», аьлла, шу шина доттагӀа ву-кх аьлла. Расулуллах, пайхамар тӀом беш ву, хӀокхара цу хенахь Ӏумарс, Хьамзатс иман диллинчу хенахь тӀом байта вайга, летийта вайга, аса керстанашца царна бохуш хилча, бохучу хенахь, пайхамар собар де олуш ма хилла цу хенахь, джихад тӀедиллина ца хилла. «اصبروا فإني لم أؤمر بذلك», собар де, АллахӀа соьга амр дина дац бохуш. ТӀаккха пайхамар дуьххьара гӀазот, пайхамар араваьлла, араволуш хилча, Дала бакъо елли хиъна цунна, тӀаккха Ӏабдуллас шен буржалш тоьхкина чохь, дас подвал чохь валлуш вала, цо аьлла-кх, шен да Ӏехийна цо. Шен да хьакхайкхина. Иштта, хӀай сан да, аьлла. Иштта хьо тӀам тӀе воьдуш ша чӀогӀа цӀий чуьра цӀий меттах делира шен, аьлла цо. Ша хьуна чӀогӀа новкъарло йина, халахетарш дина ша, и Мухьаммад бахьана долуш. Ша дин тӀера аравала вал, со хьайца тӀаме вига, аса хьуна тӀе а гӀоьттина, аса тӀом бийр бу хьуна, тӀаккха аса мел дина хӀума дицлур ду хьуна, аьлла цо. ТӀаккха Сухайлас аьлла хиллакх: «أو تظن أنك تغر أباك يا عبد الله?» аьлла. Хьуна моьттий, хьоьга хьайн да Ӏехалур ву моьтту хьуна, аьлла, Сухайлас аьлла хилла бах цунна. ТӀаккха Ӏабдуллас аьлла хилла: «هل كذبتك يوما?» аьлла. Ас цкъаллиг цӀа харцдерг дийциний хьуна, аьлла. Ца дийцина шена, аьлла цо. ТӀаккха дӀахецча аьлла. ДӀа а хецийтина ша, дӀа а вигийтина, герз, уггар тоьллал говр хьаэцна, уггар долу герз хьаэцна вехаш стаг ма хилла Сухайл. Бадре дӀакхаьччу хенахь, дикка эскарш дӀахӀиттийта, церан тӀом болабала гӀерташ долуш, эскарш чучу дан гӀерташ долуш, Ӏабдуллах говр хаьккхина дехьа ваьлла, пайхамар волчу асхьабаш юккъе дӀахӀоьттина-кх. ТӀаккха сацаве аьлла мохь бетташ Абу ЖахӀал хилла. ТӀаккха Сухайлас аьлла: «فوالله ما يركب ولدي فرسا ويدركه أحد», аьлла. «فوالله, бесполезно ду шуна. Сан кӀант цкъа говре хиъна, цо говр дӀахаьккхинчул тӀаьхьа, цунна тӀаьхьа цхьа дакъа кхуьур вац шуна», аьлла. «Бесполезно ду шуна», аьлла. Вукху хьо: «لقد غرك ولدك «Я Аба Язид», аьлла хиллера цо. Абу ЖахӀал, хьайн кӀант ван Ӏехийна хьо аьлла. Ас хӀун дан дезара цунна аьлла цо. Охьа а витина, дог хьа а даьккхина, цу чу хьажийша диса аьлла. ТӀаккха цара Ӏоттар йинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа ша висинчу хенахь, цо хӀун аьлла, Сухьайла, цо аьлла. Хаа дезара шена аьлла цо. Сан кӀанто цӀаллиг цкъа шен дош тӀера вер ваций аьлла. ХӀинца цунах воккхавеш хилла-кх и шен кӀантах шен дош тӀера и ца валар. Хотя оццул шен новкъа дерг цо динчехьа, шен дош тӀехьа, шен дош лардина чекхваьлла хазахетта-кх цунна. Цунна хаа ма дезара. Ла яхуну, цунна цӀаллиг шен Ӏазми, хьазми, шен решимость яц, цӀаллиг цкъа цо шен дош дохур доций хаа ма дезара суна аьлла цо. И ма ву сан кӀант аьлла, ша шена доьзал дина-кх цо. ТӀом дӀабобелла, чучу бахана, цигахьа тӀемаш бина, оцу Ӏабдуллахьа, и цуьнан да Сухьайл каравеана бусалба нахана. Бужалш тоьхна гича, Ӏабдуллахьан чӀогӀа новкъа догӀуш хилла. Воьлха а воьлхуш лелаш хилла иза. Цунна дӀа ца хьажалуш. Шен да ву иза, Делан мостагӀа ву иза. Цунна хаьа пайхамарна цо мел чӀогӀа ницкъ бина. Амма цунна тӀе ватий ша яц шен. Йоций хууш шайга къайлахь цунна хьуьйжа а хьуьйжуш воьлхуш лелаш хилла иза. Иштта хьадеана ду хӀара дин. Цул тӀаьхьа ма Сухьайл ибн Ӏамрс иман диллина, иман диллина Макка хьаяьккхинчу хенахь, цигахь до последнего дуьхьал тӀом бинарг вуй, цул тӀаьхьа иман диллина, тӀаккха цуьнан ваха кӀанта Ӏабдуллахьас ваха а вахана, шен дегара, ваха а вахана, пайхамарга аманат дехна, пайхамарга аманат дехна, тӀаккха иман диллина цо Сухьайлас. Цул тӀаьхьа Сухьайлан дика чекхваьлла, бусалба дин тӀе а эцна, дуккха бусалба нахана пайда бина цо, иштта юха Шемахьа дӀакхелхина ву иза. Ӏабдуллахьа ша пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийна волуш, цуьнца массо а тӀамехь хилла иза. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа Абу Бакарца хилла иза. ТӀаккха Абу Бакар волчу хенахь Мусайлима Каззаб бохучу цу тӀам тӀехь цу метте дӀакхелхина ву иза. Ӏабдуллахь ибн Сухьайл ибн Ӏамр. Иштта къонах хилла-кх уьш, иштта ларйина ду-кх цара дин. Да, ваша цхьа оццул шен хала доллушехь, хьанна ца веза шен да, хьанна ца веза шен ваша, шен шича, шен гергара нах. Амма Делан мостагӀа уьш хилча дан хӀума дац цхьа. ИбрахӀим пайхамарс. Ма аьлла ИбрахӀим пайхамар: «فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه». Шен да мостагӀа, Делан мостагӀа вуй хиъначул тӀаьхьа генавелира и цунах аьлла. Иштта ду-кх хӀара дин. الولاء والبراء. Делан дуьхьа стаг дукха веза хьуна, бусалба валахь. Делан дуьхьа, Делан мостагӀа ца веза хьуна, хьайн да валахь, милла а валахь. Лекха волчу АллахӀа лойла вайна иза нийса йолу Ӏакъидат, нийса долу динах кхетам а, доьналла а, майралла а, иман а. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.